L'amour. Ce sentiment puissant qui a inspiré poètes et artistes à travers les âges. Un thème universel qui traverse les frontières et les époques, qui a nourri nos rêves et nos désirs les plus profonds, nous poussant à chercher ce lien unique et spécial avec une autre personne. Mais l'amour, nous le savons tous, peut aussi être source de tourments, d'angoisse et de chagrin. Les ruptures, les déceptions, les attentes non comblées peuvent nous plonger dans des abîmes de tristesse. Comment alors aborder ce sentiment si intense, si complexe, avec sagesse et sérénité? Comment trouver un équilibre entre passion et raison? C'est là que la philosophie stoïcienne, avec sa sagesse antique, peut nous éclairer. Les enseignements des anciens stoïciens offrent des perspectives précieuses sur la manière de vivre l'amour de manière équilibrée. Contrairement à une idée reçue, le stoïcisme ne prône pas la froideur émotionnelle. Il ne s'agit pas de réprimer nos sentiments, mais de les comprendre et de les gérer avec discernement. Il ne s'agit pas de vivre en ermite insensible aux passions humaines. Les stoïciens nous encouragent à embrasser nos émotions tout en gardant une certaine distance critique. Au contraire, les stoïciens accordent une place importante à l'amour, mais ils nous invitent à le vivre différemment. Ils nous enseignent à aimer avec une certaine sagesse, en évitant les excès et les attachements destructeurs. Le stoïcisme, c'est avant tout une quête de bonheur et de sagesse. Il nous guide vers une vie équilibrée, où l'amour trouve sa juste place sans devenir une source de souffrance. Il nous enseigne que le véritable bonheur ne réside pas dans la poursuite effrénée du plaisir ou la fuite de la douleur, mais dans la maîtrise de nos émotions, dans notre capacité à les comprendre et à les canaliser. Cette maîtrise nous permet de vivre l'amour de manière plus sereine et épanouissante. Et c'est là que l'amour entre en jeu. L'amour, selon les stoïciens, est une force puissante qui, bien canalisée, peut enrichir nos vies de manière profonde et durable. Car l'amour, dans la vision stoïcienne, n'est pas un abandon aveugle à la passion, mais une vertu, un choix conscient guidé par la raison, l'altruisme et la bienveillance. C'est un engagement à aimer de manière réfléchie et généreuse. Il s'agit d'aimer avec sagesse, en cultivant la tranquillité de l'esprit et en acceptant la nature changeante des relations humaines. En fin de compte, le stoïcisme nous invite à voir l'amour non pas comme une source de tourment, mais comme une opportunité de croissance personnelle et de bonheur partagé. Dans notre monde moderne, l'amour est souvent dépeint comme une force irrésistible, un raz-de-marée émotionnel qui nous submerge et nous emporte. Les films, les romans et même les chansons nous racontent des histoires d'amour passionnées, où les protagonistes sont prêts à tout sacrifier pour suivre leur cœur. On nous encourage à suivre nos passions, à nous laisser guider par nos élans du cœur. Cette vision romantique, bien que séduisante, peut parfois nous égarer. Mais que se passe-t-il lorsque ces élans nous mènent sur des chemins tortueux, semés d'illusions et de déceptions? Les disputes, les malentendus et les ruptures peuvent en être les conséquences douloureuses. Les stoïciens nous proposent une approche différente, plus réfléchie et plus sereine. Ils nous invitent à considérer l'amour non pas comme une simple émotion, mais comme une vertu à cultiver. Pour eux, l'amour n'est pas une pulsion incontrôlable, mais une vertu, un choix délibéré guidé par la raison. C'est une décision consciente de valoriser et de respecter l'autre. Il ne s'agit pas de nier l'intensité des sentiments amoureux, mais de les intégrer dans une perspective plus large, ancrée dans la sagesse et la lucidité. Cette approche permet de vivre des relations plus équilibrées et harmonieuses. L'amour, dans cette optique, se rapproche davantage de l'amitié, une amitié profonde et sincère, nourrie par le respect mutuel, l'admiration et le désir partagé de grandir ensemble. C'est un amour qui se construit sur des bases solides. Il s'agit d'aimer l'autre
non pas pour ce qu'il nous apporte sur le plan émotionnel, mais pour ses qualités intrinsèques, pour sa bonté, sa force de caractère, son intelligence. C'est un amour qui valorise l'essence même de l'autre personne. Aimer avec sagesse, c'est donc choisir d'aimer l'autre dans sa globalité, en acceptant ses imperfections et en reconnaissant sa liberté d'être. C'est un amour qui accepte les hauts et les bas et qui reste constant malgré les défis. C'est un amour qui transcende les passions fugaces pour s'ancrer dans une relation plus stable et plus profonde, fondée sur la raison et la vertu. Un amour qui, en fin de compte, nous permet de grandir et de nous épanouir ensemble. L'amour, tel que nous le concevons souvent, est teinté d'un certain égoïsme. Nous aimons pour ce que l'autre nous apporte, pour le bonheur que nous ressentons en sa présence, pour combler un vide en nous-mêmes. Or, les stoïciens nous invitent à un renversement de perspective radicale. L'amour véritable, selon eux, est profondément altruiste. Il ne s'agit pas de chercher son propre bonheur dans l'autre, mais de se réjouir du bonheur de l'être aimé, même si cela implique des sacrifices personnels. C'est un amour qui transcende nos besoins et nos désirs égoïstes, pour se tourner vers le bien-être de l'autre. Imaginez un instant un amour où le bonheur de l'autre prime sur le vôtre, où la joie de l'être aimé devient votre propre joie. Un amour où vous vous réjouissez de ses succès comme s'ils étaient les vôtres, où vous partagez ses peines avec compassion et empathie. C'est cet amour désintéressé, dénué de toute attente égoïste, que les stoïciens nous invitent à cultiver. Un amour qui trouve sa source non pas dans le besoin, mais dans la plénitude intérieure, dans la capacité à donner sans attendre en retour. Imaginez un instant une relation amoureuse où la bienveillance est le maître mot. Un amour où chaque parole, chaque geste est empreint de douceur, de compassion et de respect mutuel. C'est cette qualité essentielle, la bienveillance, que les stoïciens placent au cœur de l'amour véritable. La bienveillance, c'est bien plus qu'une simple gentillesse de façade. C'est une attitude profonde qui consiste à vouloir sincèrement le bien de l'autre, à se réjouir de son bonheur et à souffrir de ses peines. C'est une disposition intérieure qui nous pousse à agir avec délicatesse, à pardonner les erreurs et à faire preuve de patience face aux difficultés. Dans une relation amoureuse, la bienveillance se traduit par une écoute attentive, un soutien indéfectible et une volonté constante de comprendre l'autre dans sa complexité. C'est un terreau fertile où la confiance peut s'épanouir, où les conflits peuvent être résolus avec calme et respect, et où l'amour peut grandir sereinement. La bienveillance, c'est donc le ciment invisible qui unit deux êtres dans une relation saine et durable. C'est elle qui permet à l'amour de traverser les épreuves, de se renforcer face à l'adversité et de s'épanouir pleinement. L'amour est une danse complexe d'émotions, un tourbillon de joie et de tristesse, de passion et de mélancolie. Chaque instant partagé avec l'être aimé est une note dans cette symphonie émotionnelle, d'exaltation et de doute, d'espoir et de crainte. Ces émotions, aussi intenses soient-elles, font partie intégrante de l'expérience humaine. Elles nous façonnent, nous définissent et nous rappellent notre vulnérabilité. Les stoïciens ne nous demandent pas de les nier ou de les réprimer. Au contraire, ils nous invitent à les accueillir avec lucidité et discernement, à les comprendre et à les accepter comme des éléments naturels de notre existence, à les observer avec détachement, comme un scientifique observerait une expérience en laboratoire. Cette approche nous permet de prendre du recul et de ne pas nous laisser submerger par nos émotions. Il s'agit de prendre conscience de la nature éphémère de nos émotions, de réaliser qu'elles sont passagères et qu'elles ne définissent pas notre être profond, de comprendre qu'elles ne sont que des vagues qui traversent l'océan de notre conscience. Elles viennent et repartent, laissant derrière elles une mer calme et sereine,
Laissez-moi vous expliquer. Imaginez un instant que vous êtes assis sur le rivage, observant les vagues déferler sur la plage. Chaque vague représente une émotion, une pensée, un sentiment. Certaines vagues sont douces et caressantes, apportant avec elles des moments de paix et de bonheur. D'autres sont puissantes et tumultueuses, nous secouant et nous déstabilisant. Mais toutes, sans exception, finissent par s'écraser sur le sable et se retirer dans l'océan, laissant place à de nouvelles vagues. Il en va de même pour nos émotions. Elles viennent et repartent, nous touchent et nous transforment. Elles peuvent nous submerger un instant, nous emporter dans leur courant, nous faire vibrer, trembler, pleurer de joie ou de tristesse. Elles sont le reflet de notre humanité. Mais si nous nous identifions à elles, si nous les laissons prendre le contrôle, si nous les laissons dicter nos actions et nos pensées, nous risquons de nous perdre dans leur tourbillon incessant, oubliant notre véritable essence. Apprenons à les observer, à les comprendre et à les laisser passer, comme les vagues sur le rivage, pour retrouver notre paix intérieure. Laissez-moi vous parler d'un concept cher aux stoïciens, la maîtrise de soi. Il ne s'agit pas de devenir un robot insensible aux émotions, mais d'apprendre à les observer avec distance, à les accepter sans jugement et à ne pas se laisser submerger par elles. Imaginez un instant que vos émotions sont comme des chevaux sauvages et que vous êtes le cocher. Si vous laissez les chevaux vous entraîner à leur guise, vous risquez de vous écraser contre un arbre ou de tomber dans un ravin. Mais si vous apprenez à les maîtriser, à les guider avec doigté et fermeté, vous pourrez profiter pleinement de la balade. La maîtrise de soi, c'est donc l'art de trouver cet équilibre subtil entre la répression et le laisser-aller émotionnel. Il s'agit d'accueillir nos émotions avec bienveillance, de les écouter sans jugement, mais de ne pas leur laisser le contrôle de nos vies. C'est en apprenant à maîtriser nos émotions que nous pourrons vivre nos relations amoureuses avec plus de sérénité et de sagesse. Laissez-moi vous parler d'un objectif cher aux stoïciens, la tranquillité de l'esprit, ou ce que les Grecs anciens appelaient ataraxia. Cet état de paix intérieure n'est pas l'absence d'émotions, mais la capacité à vivre en harmonie avec elles, à les traverser sans se laisser submerger. Imaginez un instant que votre esprit est un lac calme et paisible. Lorsque des émotions intenses surgissent, c'est comme si des vents violents s'abattaient sur le lac, créant des vagues et des remous. Mais si vous restez ancré dans votre cendre, si vous observez le tumulte émotionnel avec détachement, vous constaterez que le fond du lac, lui, reste inchangé. L'ataraxia, ce n'est pas l'absence de tempête, mais la capacité à rester calme et serein au milieu de la tempête. C'est en cultivant cette paix intérieure que nous pourrons vivre nos relations amoureuses avec plus de sagesse et de discernement. L'amour, dans sa forme la plus noble, devrait être un miroir, reflétant non seulement nos sentiments les plus profonds, mais aussi les coins cachés de notre être. Il nous met au défi, nous pousse à l'introspection, nous oblige à affronter nos forces et nos faiblesses. Ce n'est qu'en nous connaissant vraiment, dans nos recoins les plus sombres comme dans nos aspirations les plus élevées, que nous pouvons aimer véritablement. L'amour devient alors un voyage initiatique, une quête de la sagesse intérieure. Aimer, c'est accepter d'être vulnérable, de se montrer tel que l'on est, sans artifice. C'est dans cette nudité émotionnelle que la sagesse prend racine, nourrie par l'authenticité et la sincérité de nos sentiments. L'amour véritable transcende l'ego et nous ouvre à la compréhension de l'autre. Il nous invite à regarder au-delà de nos propres besoins et désirs, à embrasser la différence et la complexité de l'être aimé. Chaque relation amoureuse devient alors une leçon d'empathie, un apprentissage de la compassion.
En nous efforçant de comprendre l'autre dans sa singularité, nous élargissons notre propre perspective sur le monde. L'amour, c'est accepter que l'autre soit différent, qu'il ait ses propres aspirations, ses propres blessures. C'est renoncer à vouloir le modeler à notre image, mais plutôt l'accompagner sur son propre chemin. L'amour, lorsqu'il est vécu comme un chemin de sagesse, possède une force transformatrice puissante. Il nous élève, nous pousse à devenir de meilleures versions de nous-mêmes, à cultiver nos qualités et à dépasser nos limites. L'amour nous inspire à faire preuve de courage, de générosité, de pardon. Il nous apprend à lâcher prise sur nos peurs et nos résistances, à nous ouvrir à la vulnérabilité et à la confiance. Ce n'est pas un chemin facile, bien sûr. L'amour est souvent synonyme de difficulté, de remise en question, de deuil même. Mais c'est dans ces épreuves que la sagesse s'affine, que notre âme se forge et que notre cœur s'ouvre à une compréhension plus profonde de la vie. Trop souvent, l'amour est teinté d'attentes, de projections, de besoins personnels inassouvis. Nous aimons l'autre pour ce qu'il nous apporte, pour combler un vide en nous, pour satisfaire nos propres désirs. Cet amour égocentrique, aussi séduisant soit-il, est voué à l'échec. Il transforme l'autre en objet, en instrument de notre propre bonheur. Il crée une dépendance malsaine, une source constante de frustration et de déception. L'amour altruiste ne se contente pas de mots doux et de gestes romantiques. Il se traduit par des actes concrets, par une présence attentive, par une écoute bienveillante. Il se nourrit de petites attentions de sacrifices quotidiens, d'un soutien indéfectible dans les moments difficiles. Aimer de manière altruiste, c'est savoir se réjouir du bonheur de l'autre, même s'il ne dépend pas de nous. C'est être capable de mettre de côté nos propres besoins pour répondre aux siens sans attendre de reconnaissance en retour. Ce n'est pas une négation de soi, mais une affirmation de notre capacité à aimer de manière désintéressée. L'amour altruiste ne va pas de soi, il se cultive, se travaille, se nourrit au quotidien. C'est un muscle que l'on entraîne, une flamme que l'on alimente avec soin. La pratique de la gratitude est une porte d'entrée vers l'amour désintéressé. En apprenant à apprécier les petites choses que l'autre nous apporte, nous ouvrons notre cœur à la reconnaissance et à la générosité. La compassion est un autre pilier de l'amour altruiste. En nous efforçant de comprendre la souffrance de l'autre, de nous mettre à sa place, nous développons notre empathie et notre capacité à aimer sans jugement. Pour les stoïciens, ces philosophes de l'Antiquité, nous offrent une vision plus sereine et plus durable de l'amour, fondée sur la raison, la tempérance et la maîtrise de soi. Pour les stoïciens, il ne s'agit pas de nier ou de réprimer nos émotions, mais de les accueillir avec lucidité, de les observer sans jugement, de les empêcher de dicter nos actions. L'amour stoïcien n'est pas un amour froid et distant, dénué de passion. C'est un amour éclairé par la raison, guidé par la sagesse, ancré dans une profonde connaissance de soi et de l'autre. La pratique de la méditation, de la réflexion personnelle, de la philosophie stoïcienne nous aide à développer cette force intérieure, cette capacité à observer nos émotions avec recul, à ne pas nous laisser submerger par elles. En apprenant à maîtriser nos pensées, nos impulsions, nos réactions émotionnelles, nous devenons plus libres, plus sereins, plus aptes à aimer de manière saine et durable. L'amour, lorsqu'il est vécu dans la conscience et la maîtrise de soi, cesse d'être une source de tourment et de dépendance pour devenir un havre de paix, un espace de liberté et de croissance mutuelle.
Le temps, cet artisan infatigable, sculpte le monde qui nous entoure. Et nos relations amoureuses ne sont pas épargnées par son passage. Nous avons tendance à idéaliser l'amour comme une force immuable, un refuge contre les vicissitudes de la vie. Cependant, les stoïciens nous rappellent avec sagesse que tout est en perpétuel changement, y compris les sentiments les plus profonds, comme les pétales d'une fleur qui s'épanouissent, puis se fanent. L'amour connaît ses saisons. Il ne s'agit pas de sombrer dans un pessimisme stérile, mais plutôt d'aborder l'amour avec une lucidité bienveillante. Reconnaître l'impermanence ne diminue pas la valeur de l'amour, au contraire, cela nous permet de l'apprécier davantage dans sa beauté éphémère. En embrassant cette réalité, nous apprenons à chérir chaque instant précieux passé avec l'être aimé, comme un cadeau précieux que le temps finira par reprendre. Le destin, tel un fleuve capricieux, trace son cours à travers nos vies, nous entraînant parfois dans des rapides tumultueux. Les relations amoureuses, même les plus solides, peuvent être mises à l'épreuve par les imprévus de l'existence. Les stoïciens nous invitent à accepter ces changements avec sérénité, car ils font partie intégrante de la tapisserie de la vie. L'impermanence n'est pas synonyme d'échec, mais plutôt d'évolution. Tout comme les saisons rythment l'année, les relations connaissent des cycles de croissance, de transformation et parfois de séparation. S'accrocher désespérément à une image idéalisée de l'amour ne fait que prolonger la souffrance lorsque le changement survient. En acceptant la nature cyclique de la vie et des relations, nous nous ouvrons à la possibilité de grandir et d'apprendre, même à travers les épreuves et les séparations. La fin d'une relation amoureuse est souvent vécue comme une tragédie, une blessure profonde qui semble impossible à cicatriser. Les stoïciens, cependant, nous offrent une perspective différente sur la séparation. Ils nous rappellent que l'amour, dans sa forme la plus pure, transcende les liens physiques et émotionnels. L'amour véritable laisse une empreinte indélébile sur notre âme, enrichissant notre être intérieur, même lorsque la relation prend fin. Le souvenir des moments partagés, la gratitude pour les leçons apprises, la tendresse que l'on a cultivée, tout cela continue de nous habiter, même lorsque la relation appartient au passé. L'amour ne meurt pas, il se transforme, il se fond dans le terreau fertile de nos expériences, nourrissant notre capacité d'aimer à nouveau avec plus de sagesse et de compassion. Dans le jardin de l'amour, le respect est le terreau fertile où s'épanouissent la confiance et l'authenticité. Les stoïciens nous rappellent que l'amour véritable ne cherche pas à emprisonner l'autre dans une cage dorée, mais plutôt à le voir déployer ses ailes et voler librement. Tenter de contrôler l'être aimé, c'est étouffer la flamme de l'amour sous un voile de possession. Chaque individu est un univers à part entière, avec ses propres aspirations, ses propres rêves, ses propres contradictions. Le respect, c'est honorer la singularité de l'autre, lui laisser l'espace nécessaire pour explorer ses propres horizons, même si cela signifie s'éloigner parfois. L'amour authentique célèbre l'indépendance de l'être aimé, car il reconnaît que c'est dans la liberté que s'épanouissent les âmes les plus vibrantes. Dans le tumulte de la vie quotidienne, il est facile de se laisser distraire et de ne prêter qu'une oreille distraite aux confidences de l'être aimé. Les stoïciens nous invitent à cultiver l'art de l'écoute attentive, un don précieux qui témoigne du respect profond que l'on porte à l'autre. Écouter avec attention, c'est offrir à l'autre un espace d'expression libre et bienveillant où ses pensées et ses émotions sont accueillis sans jugement. C'est faire preuve d'empathie, en essayant de se mettre à la place de l'autre pour comprendre son point de vue, même si l'on ne le partage pas nécessairement. L'écoute attentive nourrit la complicité
et la confiance au sein du couple, car elle permet à chacun de se sentir entendu, compris et respecté dans sa différence. Croire que l'amour implique une harmonie parfaite, une absence totale de conflit, est une illusion qui conduit souvent à la désillusion. Les stoïciens nous rappellent que chaque individu est unique, porteur de son propre bagage d'expérience, de valeurs et de croyances. Il est donc inévitable que des divergences apparaissent au sein d'un couple. Le respect, c'est accepter que l'autre ne soit pas le reflet de soi-même, mais un être à part entière, avec ses propres aspirations et ses propres limites. Au lieu de chercher à aplanir les différences, il s'agit de les aborder avec ouverture et curiosité, comme une occasion d'enrichissement mutuel. Le respect des différences permet de tisser une relation plus riche, plus complexe, plus nuancée, où chaque partenaire peut exprimer pleinement son individualité tout en cheminant ensemble sur le sentier de la vie. L'amour véritable ne se contente pas de recevoir, il aspire à donner, à contribuer au bonheur de l'être aimé. Les stoïciens nous rappellent que le véritable bonheur ne réside pas dans la satisfaction égoïste de nos propres désirs, mais dans la joie de donner et de faire le bien autour de soi. L'amour sincère s'exprime à travers des actes de générosité, de compassion et de dévouement. Il s'agit de se réjouir du bonheur de l'autre, de le soutenir dans ses projets, de l'accompagner dans les moments difficiles. Ce don de soi n'est pas motivé par un calcul intéressé, mais par un élan du cœur, un désir profond de voir l'être aimé s'épanouir. En cultivant le désir de bien faire, l'amour devient une source intarissable de joie et de satisfaction, car il nous connecte à ce qu'il y a de plus noble en nous, notre capacité d'aimer et de prendre soin des autres. Le désir de bien faire ne se manifeste pas seulement à travers des actes extraordinaires. Il s'exprime également, et peut-être surtout, à travers les petits gestes du quotidien, ces attentions délicates qui tissent la trame d'une relation amoureuse authentique. Un mot doux, un sourire complice, une écoute attentive, une présence réconfortante, autant de petites attentions qui nourrissent la flamme de l'amour et témoignent de notre désir sincère de faire le bonheur de l'autre. Il ne s'agit pas de grands discours, mais d'une présence bienveillante, d'une écoute attentive, d'une volonté de partager les joies et les peines de l'être aimé. Ces petits gestes, répétés jour après jour, créent une atmosphère de tendresse et de complicité, un cocon de bonheur où l'amour peut s'épanouir librement. L'amour véritable est désintéressé, il ne cherche pas son propre intérêt, mais se réjouit du bonheur de l'autre, même si cela implique des sacrifices. Les stoïciens nous invitent à dépasser l'amour possessif qui cherche à s'approprier l'autre pour tendre vers un amour libérateur qui souhaite avant tout son épanouissement. L'amour désintéressé ne tient pas de compte, il donne sans attendre en retour, car il trouve sa récompense dans le simple fait d'aimer et d'être aimé. Il ne s'agit pas de s'oublier soi-même, mais de comprendre que le bonheur de l'être aimé est indissociable du nôtre. En cultivant l'amour désintéressé, nous nous ouvrons à une forme de bonheur plus profonde, plus authentique, car elle est libérée des chaînes de l'ego et de la possession. L'amour, aussi exaltant soit-il, n'est pas exempt de souffrance. C'est une réalité que les stoïciens ont pleinement intégrée à leur philosophie. Ils ne cherchaient pas à nier la douleur, mais plutôt à l'apprivoiser, à la comprendre. Car la souffrance, en amour comme ailleurs, est inévitable. Elle peut prendre la forme d'un désaccord, d'une dispute, d'une incompréhension ou encore de la peur de perdre l'être aimé. Essayer de fuir la douleur, c'est refuser de voir l'amour dans sa totalité, avec ses ombres et ses lumières.
Loin d'être une expérience uniquement négative, la souffrance peut se révéler être une formidable opportunité de croissance personnelle. Elle nous met face à nos limites, à nos peurs, à nos attachements. En traversant la douleur, en l'observant avec détachement, nous apprenons à mieux nous connaître. Nous découvrons nos forces, nos faiblesses, et nous développons une plus grande compassion envers nous-mêmes et envers les autres. La souffrance devient alors un maître, parfois dur, mais toujours juste. Elle nous guide sur le chemin de la sagesse, de la résilience et de la paix intérieure. Car c'est en acceptant la souffrance comme une partie intégrante de l'existence que nous pouvons enfin nous en libérer et accéder à une forme de sérénité profonde. L'amour stoïque ne craint pas la souffrance, il la transcende. Il reconnaît que la joie et la douleur sont deux faces d'une même pièce, indissociables l'une de l'autre. Aimer avec sagesse, c'est accepter que l'amour puisse être source de joie intense, mais aussi de tristesse profonde. C'est embrasser la totalité de l'expérience amoureuse, sans chercher à la figer dans un état permanent de bonheur illusoire. L'amour véritable, celui qui a traversé les épreuves et en est sorti grandi, est un amour empreint de gratitude, de tendresse et de compassion. Un amour qui a su trouver sa force dans la fragilité, sa beauté dans l'impermanence et sa sérénité dans l'acceptation de la souffrance. Souvent, nous abordons l'amour avec un bagage d'attentes irréalistes. Nous cherchons en l'autre le remède à nos maux, la solution à nos problèmes existentiels. Nous attendons de l'amour qu'il nous comble parfaitement, qu'il nous procure un bonheur permanent et nous protège de la souffrance. Or, cette quête effrénée du bonheur parfait est vouée à l'échec. Car l'amour, aussi puissant soit-il, ne peut à lui seul combler le vide existentiel qui nous habite. Les stoïciens nous invitent à renoncer à ces attentes irréalistes, à abandonner l'idée d'un amour parfait, tout-puissant, capable de nous sauver de nous-mêmes. Le véritable amour, celui qui mène à la plénitude, ne se trouve pas à l'extérieur de nous, mais bien à l'intérieur. C'est en cultivant notre propre jardin intérieur que nous pouvons espérer vivre des relations amoureuses, sereines et épanouissantes. La philosophie stoïcienne nous offre un chemin vers cette paix intérieure en nous invitant à nous concentrer sur ce que nous pouvons contrôler, nos pensées, nos actions, nos réactions face aux événements. En apprenant à maîtriser notre monde intérieur, nous devenons naturellement plus forts face aux aléas de la vie, y compris dans nos relations amoureuses. Nous sommes alors en mesure d'aimer l'autre non pas par besoin, mais par choix avec liberté et détachement. Loin d'être un état statique, l'amour stoïque est un chemin de croissance personnelle continue. Il nous invite à nous remettre en question, à évoluer, à devenir de meilleures versions de nous-mêmes. L'amour devient alors un miroir qui nous renvoie à nos propres blessures, à nos peurs, à nos blocages. En acceptant de regarder en face ces parts d'ombre, en osant les travailler avec courage et bienveillance, nous ouvrons la porte à une transformation profonde. L'amour devient alors un formidable catalyseur de croissance, nous permettant d'accéder à une plus grande liberté intérieure et à une connexion plus authentique avec nous-mêmes et avec l'autre. Au fil de ces principes, nous avons exploré la vision stoïcienne de l'amour, une vision qui privilégie la sagesse, la maîtrise de soi et la recherche de la sérénité. L'amour stoïque n'est pas un amour froid ou dénué de passion, mais un amour conscient, lucide, qui embrasse la complexité des relations humaines. Il nous invite à aimer l'autre avec ses forces et ses faiblesses, à accepter l'impermanence de la vie et à trouver la paix intérieure au milieu des tumultes du cœur. En intégrant ces principes à votre vie, vous pourrez construire des relations plus solides, plus authentiques
et vivre l'amour comme un véritable chemin vers la plénitude. N'hésitez pas à partager vos réflexions et vos questions dans les commentaires et à vous abonner pour plus de contenu sur la philosophie stoïcienne.